box is around the player because this is the tracker that it tracks. If it is too big, the tracker is too big, it will not track correctly. So if this box in the back is too big, it will not track correctly. So it shall be like around the player. So if it draws you like the tracking box too big around the players, you need to fix it. Example here. Okay, this is okay, but the example is too big. You need to check it, or too small, and make it like a player. Because this box is, which is tracking the player. การเห็นtracking ตัวนี้เนาะจากไหนนะอยู่ในขอบเขตของนักกีฬาเนาะขนาดมันใหญ่ไปเราสามารถปรับได้พอมันยังจะบอกในแผนการเดินของเรามันดูมันจะแจ้งมันก็รายละเอียด Okay, let's now go to the other elements and then you will try all of them and ask if you have any questions. So let's now go element by element. This one here is to move a player. So you click, you select it. It works that you click on the player which you want to move and then you click to another point. So click on it to select and move it. So not to hold the mouse, then you just click and you move it. So try this. So this is exactly the player is not standing in the correct position and you need to move it. The other one is formation line. So you just click 1, 2, 3. So an example, if you want to connect several players in the line or formation area, you just click and connect the players which you want to connect. นี่จะเป็นฟังก์ชันตัวต่อมาจากการเลี้ยวแขกมาเอเรียของนักกีฬาของตรงกลางตัวที่2ต่อมาตัวเลยกับเป็นมุมสี่เหลี่ยมการเป็นมุมที่เราสามารถคลิกใส่นักกีฬาแล้วกับเรียกว่าเขาจะควรจะไปยืนจุดไหนตัวอย่างเขาจะยืนที่ตำแหน่งเนาะเรียกไม่ได้คลิกแล้วกับคลิกไปตามลูกศรในเราได้ตัวต่อมาจะเป็นการเลี้ยวเขาจะเชื่อมโยงเนาะนักกีฬาเท่า A เท่า B เท่า C เนี่ยเพื่อให้มันเป็น connection กันนะ The area, you just click on the border. So in example, I want to mark here, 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 here. So you just click how many borders you want to have. There we go. แปดเหลี่ยมเนาะแปดเหลี่ยมเป็นการมาร์คแอเรียเนาะมาร์คพื้นที่เนี่ยเราต้องการจะแต้มเหมือนกันนะครับดูว่าเจ้าปัจจัยเราสามารถใส่ตามพื้นที่เราต้องการ And then we have then we have the lines. And you have different types of the lines. So an example, เป็นลูกศรเนี่ยเป็นลักษณะลูกศรต่างๆอยู่ในการละลายของเราสามารถเรียกใส่ตามที่เราต้องการได้ and the lines, so you can use like dotted area, full line over the over the air ball. So wave line. So you have different lines which can help you to explain you different things. จะมีลักษณะลูกศรแตกต่างกันเพื่ออธิบายเพื่อใช้ในการอธิบายแอคชั่นต่างๆที่แตกต่างกัน Then we have the magnifier, like the zoom, and you can change like level of the zoom how you want to have it. Like for example, if this player was signaling pass me the ball or something, you can use the zoom option. ตัวต่อมาก็จะเป็นลักษณะของแว่นขยายเนาะเพื่อเอาสิใส่ในกรณีที่แบบว่าเขาอยากให้นักกีฬาหรือว่าใครเองว่าโอเคเขาจะใส่สัญลักษณ์ในกรณีผู้สนใจบนการใส่แว่นขยายเสียงข้างใหญ่ในหุ้นอาจจะเห็นแค่ว่าเขาจะใส่สัญลักษณ์อย่างพอเป็นการส่งของการยินดี Then you have this spotlight which is tall, or this one which is short. So this is spotlight, and then we have a text. So you have different options to edit the text. จากนั้นนะก็จะมีตัวที่มันเป็นสีขาวๆแล้วมันจะเป็นแบบเอฟเฟกต์นั่นแหละสปอตไลท์นิดนึงหรือว่าจะเป็นการใส่
text หรือว่าเนื้อหาอย่างต่างๆลงไปอยู่ในตัวนี้ก็สามารถที่จะได้ Check if you can add it in your, if it is shown in your language. Maybe you need to change the format, the font, so to, I don't know, to sense or something. So something that is working with your language. So maybe you need to change the font. It shall be supported all these languages, but maybe not shown correctly, so you can change the font. แต่มีแต่ตัวใน text เนาะลองเขียนเป็นภาษาของประเทศตัวเองเหมือนก็ได้เนาะว่ามันจะออกตัวอย่างเขียนภาษาลาวมันจะออกเป็นภาษาลาวหรือคำไม่บอกอาจจะเป็นแปลงบางฟอนต์ก็ได้ที่มันซับซ้อนในการเขียนเป็นภาษาลาวลองเห็นเป็น So you have different types of for the font editing, and also like. ของใส่ก็ได้เหมือนกันเจ้าเห็นไหมนี่การทำอย่างใส่ของเจ้า Then you have the free form, and you have the vision. Vision works that you click 3 dots. 1, 2, 3. So 1, 2, 3 is for the vision that is showing the scanning where the player is looking. ตัวต่อมาเนาะ vision ก็คือการเราเป็นทัศนวิสัยของนักเตะแล้วก็เขาเห็นของที่พระเจ้านี้เมืองพระเจ้าชอบหาวิธีบางใจ Okay, so this here is if you want to import something, so some image or some statistics or logo of the club. So you just click here and you can just import that inside if you want. ตัวต่อมาก็จะเป็นการป้อนรูปภาพอย่างต่างๆเข้าไปในวิดีโอได้เนาะเราต้องการโลโก้อย่างต่างๆ Understand? These are here all the tracking elements which you have. ที่มันจะเห็นเป็นองค์ประกอบของการtracking ต่างๆ And this is the for the like overlay. What means overlay is that stays on the video at the same point where it is, when the text when the video is moving. So an example, let's select now. Let's now select this image, and I click here, and now it will stay while the video is playing. So just click and it will stay. The same is with the text. So an example, if you want to have some text that is playing while the video is moving, like a note. So it stays. So that's the overlay. You can have it static, or you can have it overlay, or you can have it tracking that it's about the player. ตัวฟังก์ชันต่อมาตัวซึ่งสอนการเป็นสอนหลายๆอันเนาะคือการที่ว่าเขาสามารถเช็คให้ผู้ภาพได้หนึ่งที่ว่าเขาเพิ่มไปหมดเป็นการเขียนอย่างต่อไปเป็นอยู่ในวิดีโอในอย่างเวลาใดหนึ่งหรือว่าอย่างนั้นอยู่ตลอดเขาสามารถเลือกได้ Let's say this here, let's say is for the select, so that you can select and delete specific elements, or you can move it or change the location. So now try to draw a little bit, then we will go to the to these others. คือตัวเราที่ใส่สีเขียวคือการเป็นบอล select เป็นบอลเลือกเอาองค์ประกอบต่างๆในวิดีโอหาจากเลือกไหนมันเห็นอย่างน้อยสามารถเลือกเพื่อที่เราใช้ฟังก์ชันต่างๆได้ Yes. Yeah, regarding the arrows, if you need to move the arrow or something, you select this element like the arrow. You have these dots on the top, and you just move it if you need to like change the position. The same is like with vision and others. So you just select it and you have these dots and move it.
ศรในการเราสามารถกดการถ้าอยากง่ายลูกศรยาวแต้มไปเนาะถ้าอยากง่ายเราสามารถง่ายการโดยการคลิก select เนาะในการเลือกเป็นแอนด์บาร์ที่4ไปทางไหนคือที่ที่เราทำนี่เราเลือกง่ายหรือบอลสดหรือบอลหรือออกไปบอลAnd you can see that, in example, for me, tracking is quite fast, for someone is slower. So this is the graphics and video and AI. So you need to have like a little bit more powerful computer to run it smoothly. So if you have like, and I suggest that this on electricity, because then it's using full power. So then it's run faster and better the tracking, and the same is with the export. นอกจากการเห็นวิดีโอตัวนี้เนี่ยเนาะเราใช้เอฟเฟกต์ต่างๆเนาะฉะนั้นเวลาที่เราเห็นเนาะเราอยากแนะนำว่าการเห็นในคอมพิวเตอร์มันจะง่ายที่สุดเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างสเตเบิลเลยกันถ้าเรามีอย่างปั๊บอย่างกระจายมาเอง Okay, let's now explain the other elements of the top which we have. If you want to delete all in the frame, you just click here delete and confirm and delete everything what you have drawn in this frame, or you can delete one by one. ตัวนี้กันฟังก์ชันต่อไปมันเป็นทางที่อย่างจะเป็นการลึกเนาะการอะไรอะไรหนึ่งที่เราตรงกลางสามารถลึกได้เป็นแบบเฟรมเฟรมต่อเฟรมหรือว่าลึกทั้งหมดได้ This is the new stuff, the field mapping. So you need, the best is that you have the half of the field, and you need to click on the dot and mark it on the field. So watch what I'm doing. นี่ก็จะเป็นอีกฟังก์ชันตัวใหม่เนาะเป็นแม่ตัวใหม่ผู้ประกอบตัวใหม่ที่เราจะเป็นการมาร์กต่างๆอยู่ในสนาม And this way, you click accept. Here in example, in the arrows, you can show the distance. Or you can connect the players, and it will show you the distance between the two players. การใช้ฟังก์ชันตัวนั้นมาบวกกับตัวการเห็น connection นี่นะมันสี่อะไรอย่างของนักกีฬาจากคนหนึ่งไปหาคนหนึ่งได้หรือว่าจากนักกีฬาคนนี้ไปหาเขตที่นี่มีอะไรอย่างความยาวเท่าไหร่มันก็สามารถบอกได้อย่างนี้ Okay, so this is the full mapping. This, like I said, this one is showing you it is for change the size of the element. So when you drop something, that you can change the size of the element. เป็นของการปรับขนาดของนั้นส่วนองค์ประกอบต่างๆที่เขาใส่ไปเป็นเอฟเฟกต์ This is the undo, so it's undo what you have done, the changes. ผมจะเป็นผู้สอนเกี่ยวกับเรื่องการดูเนาะเอาเก็บไปแล้วเดี๋ยวเอาเก็บพลิกเอากลับไปเริ่มต้นใหม่ This is the auto detection of the players, so it shows you where are the players for the tracking and adjust the size of the element. If it is turned on, it will adjust the size of the tracking to the player's size. If it is turned off, the elements will be all the standard size, and maybe they will be too big. เรื่องของโคนการทดสอบเป็นของที่ว่าเอาซีเห็นได้ว่าเอาใส่เอฟเฟกต์ด้วยใส่เล่นๆเนี่ยกับกีฬาคนไหนเนี่ยคันเอาของคนตัวนั้นเวลามันซูมมามันมีขนาดใหญ่เกินหน่อยไม่ได้แต่ใส่ซีเห็นภาพแบบเพียงเอาใส่มันพอดีเขาบอลรวมพอดีเขา This is the chroma key. It means it can work like for one element, or if there is any selected for all of them. You can see that in example, the drawings is, if it is turned off, above the player. So it goes above the player, and if it is turned on, it will be shown on the grass on the field. คือตัวที่เราเขียนตรงบนนั้นคือเขียนให้เราเห็นว่าการที่ว่าเราคลิกโตแต่ตั้งแต่ช
ส่วนมันเป็นความปลายของสีเราเห็นเอลิเมนต์ต่างๆแล้วใส่อะไรได้เห็นไปเลยเราใส่มันคนไปที This here is to save the screenshot. If you draw something, it will save you the screenshot. So, in example, it will save you the image. If you want to just to put it in presentation or to send to WhatsApp or something, so it just save you the image what you have drawn. การวางเป็นการสกิลช็อตจากรอของการเอาแต้มพวกนั้นก็เอาพวกออกมาส่งเป็นไฟล์ So this is the screenshot which I saved. This is for the delete, and this opens the coach board. I will explain you later, but in example, if you have specific situation that you want to explain to the players, it will open you this, and then you can draw on the video and explain them the stuff in this board. คือตัวนั้นตัวเป็นการลดแต้มของเป็นของเราสามารถโดยสุดท้ายเราสามารถที่เราจะเขียนระบุลามผู้ได้ว่าลามสองผู้สามที่เราต้องการใช้หมายในการสามารถใส่ไปได้เพื่ออธิบาย Okay, now draw a little bit, and then we will go to the export options. โอเคมิแต่เขาเริ่มนำใส่เอลิเมนต์ต่างๆเรานำเสนอเนาะเดี๋ยวลองใส่หลังจากนั้นเราก็จะไปสู่ขั้นตอนต่อไปพูดนะ
equals Susunod na ako. Yeah, so it's not possible like same, but like
ดีๆ Okay, so after you have done all the analysis and drawings, you need to present, you need to share it with your players or with the head coach. โอเคเนาะสำหรับการเน้นการวิเคราะห์ต่างๆที่เราเห็นไปแล้วหลังจากเราเห็นสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วตัวนี้เราจะต้องได้มีการนำเสนอให้กับหัวหน้าผู้ฝึกหรือว่าหัวหน้ากีฬา So I said you can do it from the application, so you have selected it like with the bookmark or organized in the playlist. เราสิเห็นเป็นลักษณะของการเปิดแบรนด์ตัวเดียวเราเห็นเป็นบุ๊กมาร์กเนาะหรือว่าเราสิเห็นในการนำเสนอเป็นในรูปแบบของเพลย์ที่เราสามารถที่ได้ So you just select the action, play it, and present it directly, like I said, from the application, or you can do the export. หรือเขาเสียบในซอฟต์แวร์นี่เลยเนาะเขาเห็นไปอยู่ในนี่เลยหรือเขาอาจจะ export คือโหลดออกมาเลยเนาะโหลดเอาวิดีโอที่เราเห็นแล้วออกมา You can export the selected clips without the drawings or with the drawings. การที่เอาโหลดออกมาสีโหลดในลักษณะเป็นเอาการแต้มออกมาในบอลหรือว่าเอาแต่วิดีโออย่างเดียว Like I said, export also takes some time for the processing. So I will select this one action now and select export with the drawings. คือการโหลดตัวที่เราจะมีเอฟเฟกต์ต่างๆเนาะครับใช้เวลาระดับหนึ่งเนาะเพื่อโหลดสิ่งที่แต่วิธีของเราที่ได้เห็นคือตอนนี้คือเลือกเอาแต่กีฬาที่เราเลือกเอาทีมาแล้วก็กดexport. And here you have several options. You can export in 3 ways. So if you select 10 clips, it will join them in one video. หรือว่าสิเลือกเอา10วิดีโอ10คลิปที่เราตัดไปเนาะแล้วก็รวมมันเป็นวิดีโอเดียว The second is export is every action is separate video. So it will be in one folder. You will have like 20 actions or 30. การโหลดออกมาสิโหลดเป็นแบบเป็นคลิปไฟของคลิปเรานะแบบนั้นก็ได้แต่มันก็สิมีหลายคลิป Or you can export them grouped into the folder by action name. So you'll have an example here, shot, and you will have 5 clips in the shot. You will have pressing folder in pressing 2 clips, taken hold folder, 2 clips in taken hold. การโหลดเอ็กซ์พอร์ตออกมาเป็นอันสุดท้ายคือมันจะโหลดออกมาเป็นชื่อที่พวกเจ้าตั้งไว้ตั้งแต่ถึงนี้เนาะเช่นการยิงสิเราพวกเจ้าเห็นคลิปออกมา3คลิปเวลาโหลดออกมาก็จะเป็นสื่อการยิง3คลิป Bitrate and frame rate you can use and leave like this. การนั่นเขาสามารถเห็นสื่อได้เนาะสามารถเพิ่มชื่อเพิ่มในไฟล์ของเรา And you can option that in the video at the below it will be shown the name of category and name of the action or the notes if you want to use it in the exported clip. ตัวสุดท้ายเนาะที่บ็อกซ์สี่เหลี่ยมสุดท้ายจะเป็นการเวลาเขาโหลดออกมาแต่ถ้าอย่างนั้นมีสื่อของแคตตาล็อกบอกตัวอย่างนั้นเป็นสื่อของแอคชั่นตัวอย่างมีฟุตโน้ตอย่างการเจ้าเขียนใส่ไว้ก็สามารถติ๊กใส่คำออก And you have option upload to cloud. For this, of course, you need to have a good internet connection, but you get like a link which you then share with a coach or you share like with a player. คือตัวอัปโหลดแบบคลาวด์นี่แบบมันก็แน่นอนเราจะต้องมีอุปกรณ์ที่บอกเลยว่าเราสามารถ access ของคลาวด์ได้นะเนาะก็จะสามารถเห็นได้เนาะเพื่อที่ส่งในการนักกีฬาได้ว่าเก็บเรื่องของ Okay, I will not leave it. Okay, here if you have more clips, you can change like the order. Here is now, it will ask you how many seconds will be the pause. So these static elements, the video will be paused. You will see for like 4 seconds here, and then it will continue. คือตัวนี้เนาะมาฮอดตัวนี้มันสีเป็นตัวเดียวสามารถปรับได้เวลาการหลีกว่าหลังจากวิดีโอตัวหนึ่งมันจบไปแล้วเราจะหันไปสื่อต่อคือวิดีโอที่2ในอย่างเวลาจะกี่นาทีเราก็สามารถปรับได้ And this is now the export process.
The speed of the export depends how many clips you have, how many tracking, how many elements you have. So, but it takes time to do the export of the clips. So, when you start it, just leave it until all videos are exported to the end. เป็นช่วงของการดำเนินการโหลดเนาะมันเริ่มโหลดมันซีซ่าสิครับมันก็ถึงกับว่าวิดีโอของเรามันมีหลายสิ่งใดมันนั่งสิ่งใดเอาใส่เนี่ยต่อไปเนี่ยเป็นหลายสิ่งใดในไฟล์ใหญ่ตรงนั้นเราก็ต้องไปใช้เวลาหนึ่งเพื่อรอถามมันอัปโหลดเต็ม100%. Yeah, and I have selected now like cloud link share, so I have get this link. อันนี้ตัวนี้เราโหลดของเราในนอนเวลาโหลดของเราเพื่อต้องสีเราสามารถกดเอาลิงก์ที่เราโหลดใส่เขามันส่งต่อ So first is done the export on locally on the disk, and I will now copy this link, and when it is exported locally, so this is the clip which I have exported. So it is individual clip with the drawings which I can export it first. อันนี้เนาะจะเป็นวิดีโอที่ว่าเราเอ็กซ์พอร์ตมาที่ว่าเป็นลักษณะของเป็นไฟล์วิดีโอไปเลยเนาะก็หนึ่งเป็นวิดีโอเราสามารถส่งในระบบที่เราได้ Or I can send like the video. Let me now send it to Sunram. So I send it on the WhatsApp. Can you check Sunram? Can you open the WhatsApp on your mobile phone? คือโอเคเราเอ็กซ์พอร์ตมาเป็นวิดีโอเลยครับมันจะได้ลิงก์นำมาโพสแล้วโหลดของเราตัวลิงก์นี้เราสามารถส่งในทางแอปไหนนักกีฬาหรือว่าใครที่เราต้องการส่งในสามารถส่งลิงก์เอาวิดีโอเราเป็น Yeah, and here is the analysis which I sent to him. So you can share with this with the link, so you can easily send him the drawings and exported videos. So you just copy the link and send to the coach or to the player. ที่เราส่งในด้านบนเนาะที่เราสามารถกดลิงก์ที่เราเปิดวิดีโอได้ Regarding the other export options, you can export statistics. It will export to Excel file. I will show you a little bit that more tomorrow, but then you will get the Excel file, the table in which you will have all the actions you have tagged. So like goal, shot, like total number, who batted per mark, and also per player. ก็ตัวนี้ก็จะเป็นการโหลดเป็นไฟล์ Excel ของแอคชั่นที่เจ้าเห็นเนาะเช่นของเจ้าตัดวิดีโอการยิงกระเทือนมันก็จะนำเป็น Excel มาให้เราเห็นอยู่ในนี้ว่าโอเคมีการแต่งมีวันนี้จะข้างสามารถเป็นลักษณะไฟล์ Excel ได้ And also you have here like the player. ก็จะมีตัวนี้มันก็จะมีชีทของซึ่งนักกีฬาเนาะที่เรามีแยกมานี่เราสรุปเลยในจุดมืดๆเนาะ And you have option export analysis XML. อันนี้เป็นการ export การมีกรอบใน Excel XML. Yes. ตัวนี้จะเป็นการ export สถิติใส่ XML. Yeah, but this is like the database of your analysis. So in example, you can export this and you send it to like another coach. He import when he is starting the video. When he is starting the new analysis, he can import the XML, and in this file is all the details which you have tagged. So the drawings, everything what you have done. So this is for the sharing, like the analysis between the two users. ตัว export ตัวสุดท้ายนี้เราจะเป็นการ export เกี่ยวกับสถิติที่เราเห็นในการตัดวิดีโออะไรเนาะเพื่อให้เป็นผู้ของเราสามารถกดเขาลิงก์อะไรอ่านได้เพราะว่าเรียนมีการมีแท็กกิ้งอะไรการละลาย Okay, do you have any questions regarding this screen for the drawings? โอเคมาพอตอนนี้เรามีโค้ดคนไหนมีคำถามเราสามารถถามได้ Yes. How to draw it? Okay, yeah, so he asked regarding field mapping. It's important that you dots on the small field
and also on the big field here. See, and now it's like the field is mapped on the field, and now you can draw the elements with distance. โลกอันนี้จะเป็นโลกโคตรถึงทางเราแต่ไม่ได้เรื่องทางเราเราขอแจ้งเกี่ยวกับการใส่แมปอยู่ในเดินเนาะใส่อะไรเนาะแค่เพื่อให้เราเห็นแบบและอย่างของนักกีฬาไปหาพื้นที่และนักกีฬาหานักกีฬามันหาอะไรกันคนเขาวางเป็นแต่เขาต้องได้พดใส่ในอะไรพูดได้แรมมาก่อนเนาะแต่จะเป็นพดใส่ในเดิมแท้ที่ใส่เดิมแท้เขาคลิกใส่ชุดตัวใดของเดิมคลิกใส่ตัวนั้นแล้วมันสีก็มันจะไล่ค่าของขนาดลูกศรให้ว่าไปหาใส่ตรงไหนยังไง Yeah, so it's important that like it is a little bit zoom out, so you have like more field, because if too much zoom, you cannot draw it correctly, and the field will mapping will not work correctly. นี่จะว่าเวลาเนี่ยเก็บตัวนี้อยากให้เลือกเอาวิดีโอตอนที่ว่าภาพมันถึงซูมออกมาให้มันเต็มสนามเพื่อเอาสีสามารถมาพื้นที่มันถูกต้อง Okay, let's now go to the other interesting things which we have in the software. So project. Here you will have the list of all the analysis you have made in the past. อีกด้านหนึ่งที่น่าสนใจเราเกี่ยวกับการใส่ของแพทย์คือเขามาดูได้ฟังก์ชันของเด็กนี้ได้หลายอันเนาะในตาราง And here you can search it, of course, but here is interesting that you can combine. So, in example, you analyze 3 games of your opponent, you select them, and you open them together. And you can choose if you want to have like all actions, if you want to have the drawings or not. But it helps you like to combine 3-4 games of your opponent. Then it's easier to find some patterns and trends in the analysis. คือความน่าสนใจของนั่นตัวนี้เราโปรเจกต์ตัวฟังก์ชันโปรเจกต์นี้เขาสามารถเลือกเอาวิดีโอตัวอย่างเอาเจอกับทีมคู่ต่อสู้ได้หนึ่งเนาะเขาสามารถเอามีเขาเห็นอนาลัยกับเจ้ามา 3-4 เกมแล้วเขาสามารถเลือกเอาเกมที่เขาจะเจอกับเจ้ามา 3-4 เกมคอมไบน์รวมกับการเป็นวิดีโอเดียวได้นะครับเป็นความแตกต่าง Actions and players I explain you. Join convert video is an example if you have first half time video, then second half time. You select both videos here, and then it will automatically merge them into one video. Or in the example we have like in 4K very big video which is 40 gigabytes. You need to like make smaller size, change the resolution. You can convert it here to the small resolution. So this helps you, example, to convert videos, merge them, or change the resolution, or FPS or frame rate. So it helps you that you don't need to use any other converter, but you can use this inside. ตัวนี้กับนี่หลายวิธีการที่เราสามารถใส่ได้ว่าจะเป็นการที่เราอยากเปิดวิดีโอหรือการรวมวิดีโอจาก2วิดีโอมาเป็นวิดีโอเดียวหรือเขาอาจจะมีวิดีโอหนึ่งเป็นขนาดแบบ700 20 ดีแบบนี้แต่อีกวิดีโอหนึ่งแบบ 4K กล้องละเอียดต่างๆนะฉะนั้นถ้าเขาอยากเอาวิดีโอตัว 4K มาให้มันเป็นพิกเซลเดียวกันนะความละเอียดสำคัญที่เขาสามารถมาปรับในของตัวนั้นที่ได้มันจะมีความละเอียดของกราฟเราจะใส่น้อยลงเนี่ยเวลาเปิดเป็นตัว Okay, this is the just the example about our product for ultimate recording solution, and this is the settings. ตัวสุดท้ายตัวเซตติ้งเป็นการตั้งค่าต่างๆในซอฟต์แวร์ที่ตั้งค่าเป็นพิเศษเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ Okay, and now let's go for the code board. นี่ก็เป็นตัวฟังก์ชันของโค้ดบอร์ดของตัวนี้เนาะ Yeah, so this is the part for the creating the drill. So you create the new one, and here you add the title like finishing, build up, or whatever you want to name it. ตัวนี้ตัวอย่างเขาอยากเพิ่มการเรียงเข้าไปเนาะเกี่ยวกับสปอร์ตตัวของการสกิลครับในการเรียนสปอร์ต Here you can choose the layout of the field. เป็นเราสามารถเลือกสนามได้เนาะว่าที่เอาสนามให้ผู้สนับสนุนได้ Then you can use like the field design, so normal grass, darker grass on the white field.
เลือกสีหรือว่าลักษณะของสนามได้หมดของสนาม And also here you can write down like what is the training objective, goal, duration, and other details. ทีนี้เราสามารถเขียนระบุลงไปเลยว่าที่หัวข้อการของเขาที่ตัวอย่างว่าเขาอยากใส่หัวข้อเกี่ยวกับสิ่งเนาะเป็นคล้ายๆแผนการของ And then you can write out the equipment and everything. When you click OK, it will open you this. หลังจากเขาใส่ข้อมูลdata ที่เขาต้องการต้องใส่ในแผ่นกระดานของผู้ฝึกโดยเขาก็สามารถจะติดมาให้เขาลักษณะนี้ And now you can like change the design here of the players that you're drawing. เราหลังจากนั้นเราก็สามารถดีไซน์ออกแบบสื่อนักกีฬาหรือว่าเสื้อนี้ต่างๆเราใส่ในกระดานตัวนี้ได้ So that you can create like the lineup or the drill whatever you want, and here you can like import that video. นี่ครับคล้ายๆว่าเราสามารถเพิ่มอุปกรณ์การแสดงลงไปได้เพิ่มไลน์อัพทีมต่อไป If you want, you can like highlight some player. Import that you go right, click, and pulsate, and it will provide a pulsating impulse. ตรงนี้เราจะไฮไลท์ใส่นักกีฬาอะไรนี่เสียงเราสามารถคลิกเขาเพื่อเป็นเด่นๆได้ You can also like connect players to the lines, or you can เสียงนักกีฬาตรงกันได้เนาะเสียง can then change like rotate them, or you can change for the selected element, change the size. ปรับองศาปรับความขนาดว่าขนาดใหญ่ของนักกีฬาหรือว่าอุปกรณ์ที่เราใส่จะสามารถปรับเปลี่ยนได้ You can draw the area and so on. This is like arrows, area, lines, add the text to it. สามารถเป็นเขียนแนมวิธีต่างๆเขียนคำเราใส่ลงไปต่อได้เลย And very simple, you can create animation. So here you have like frame number 1, then you click number 2 and make like the movement which you want to create. So you just move from frame 2. Then you create a new frame, you make a new movement which is important in this frame. Then you create a new movement, and then you create like the changes in the screen. When you click play, you will have this animation. การเอาไปใส่ในของโปรแกรมก่อนนะมันจะเห็นในภาพที่เขาแต้มมันสามารถเคลื่อนไหวเป็นแอนิเมชันได้จะเขาเพิ่มเติมได้แบบปรับการเคลื่อนไหวไปนะ If transition for some frame is too slow or too fast, you can change it like make it faster. I will change this. And now in this last frame, last frame it will be faster the shot on the ball. So let's now play again. See how fast it was the shot. ที่แต่ละเฟรมมันที่เขาเห็นแอนิเมชันนะครับภาพเคลื่อนไหวเขาสามารถปรับความไวความช้าของแต่ละเฟรมได้การโน้ตจากการซ่าไป And just explaining one this on the top. So this is for the selected. ชั้นที่อยู่เช่นการเลือกปกติ This is to import like the tones and other equipment. เรียนที่สองจะเป็นส่วนของอุปกรณ์การเสียงการใช้ This is to add the notes and other details. เนี่ยเป็นการเพิ่มข้อมูลรายละเอียดต่างๆไปเรื่อย This is for the export, so you can export it as an image. ๆตัวนี้เป็นการโหลดเอาข้อมูลที่เราแต้มเนาะออกจากคอมพิวเตอร์เอาจากซอฟต์แวร์เนาะ And then you have only like the image which you can share. Then you can export with the text, with the notes which we added. This is export XML for sharing between the users. Export PDF. การแชร์ออกไปกับมีหลายแบบเนาะว่าเป็นแชร์ออกเป็นรูปแชร์ออกเป็นตัวหนังสือแชร์ออกเป็นPDF ก็มันก็สามารถพิมพ์ออกมาได้ Yeah, so
here is the example of, and you can export it as the video animation. So you have video which you can then use and share. ก็สามารถเอ็กซ์พอร์ตออกมาเป็นการทดสอบเกี่ยวกับเป็นภาพแผ่นน้อยได้ Here is if you want to change the colors of the elements. เป็นการเปลี่ยนสีสามารถเปลี่ยนสีได้ครับผม This is to import the image, the same like in drawings. This is to delete everything what you have done. สีแต้มเป็นตามใจอย่างก็สามารถได้ครับ This is to change, like I said, to change the size. This here, yeah, and this is to change the design. And this is presentation window. ว่าที่เส้นเนาะเป็นนั่นแบบจอใหญ่ Okay, so basically that's it. Now you can try a little bit flowchart and ask if you have any questions. We are now like here like for. อันนี้เป็นการนำใส่ตัวสปอร์ตเนาะอยู่ในซอฟต์แวร์นี้เนาะมีตัวใดบอกขับได้บนการนำใส่ตัวสปอร์ตสามารถทำได้ Yes, but you can change the number. So when you load it, an example, you have to play with this 4, and then change the name. No, you need to set your key.